Yal tazwara tesɛa taggara. Ass-agi niweḍ-d ɣer uḥric aneggaru n les auditions Itran useggas. Ɣer temdint n Tizi Uzzu, deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, d-yella ttiɛad aneggaru gar les jurys d les candidats n temzizzelt Itran useggas 2022. Ma i d-nenna ass-agi, newweḍ-d ar taggara umecwar-agi i d-newwi akked Itran useggas. Nɛedda-d waqila ɣef xemsa, ma ur ɣliḍeɣ ara leḥsab, xemsa tamiwin. Nwala-d, yeɛni, ilmeẓyen d tmeẓyanin i d-yusan d'abord, ad ten-neckeṛ imi d-yusan, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen imi d-usan. Déjà, imi d-usan ad ttekkin di temzizzelt-agi, d lḥaǧa lɛali. Telha i ccna n teqbaylit, telha i win i tt-id-ixedmen. Donc, on a vu des jeunes, sɛan les voix, ils sont mobilisés, ils ont de la volonté, ssnen ad cnun. Acu twalam lqella n les moyens i yellan di tmurt-agi, des fois, yella wacu toujours yettxaṣṣan. Xas yella wid iḥemmlen izemran ad xedmen un effort supplémentaire, ulac les conservatoires, ulac anda ḥefḍen, ulac les professeurs de chant et tout, ur teẓriḍ ccna-agi d lḥaǧa lqayen, d lḥaǧa, yeɛni, iwesɛen aṭas, aṭas. Yerna xas ad d-rnun wiyaḍ, il y a toujours umkan. Lebḥer yesɛa toujours amkan-is. Donc ad neckeṛ wigi, ad neckeṛ aussi l'équipe-agi technique i d-yeddan akkid-neɣ, wigi i d-iseknen kullec. Ka teckeṛ imeddukal-iw yellan Salem Kerruc akked Karima Branis, uɣur ḥefḍeɣ aṭas, aṭas dɣa gar wussan-agi, aṭas i d-ḥefḍeɣ akkid-sen, justement. Et ad neckeṛ Muḥabi, i yellan ɣef uqerruy n tezrigin-agi, Frère Record, d netta i d-yorganizin akk amecwar-agi. Ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Et effectivement, la Kabylie teččur, yeɛni, d ṣṣut lɛali, teččur wid yessnen ad cnun. Awi-d ukan, yeɛni, mukan ad ilin teswiɛin am tagi, win ad sen-yefken i les jeunes-agi afud, ad teswiɛin am tagi, ẓriɣ ad naweḍ ar wayen lɛali. Ḥemmleɣ ma tili snitra, wa d-nessi lkanun. Ḥemmleɣ ma tesnejmaɛ, ccwareḥ-iw yid-s acennu. Ttawi-d timucuha, ṣṣut-is yezzuzun. Ar ɣur-i tezdeɣ dima, uḍan ad kfun. Am leḥbab i neddukul, afus-iw deg ufus-is, ḥekkuɣ-as yerna-as deg wul, s iɣudan f lexyuḍ-is. Am leḥbab i neddukul, afus-iw deg ufus-is, ḥekkuɣ-as yerna-as deg wul, s iɣudan f lexyuḍ-is. Ḥemmleɣ ma tili snitra, wa d-nezzi lkanun. Ḥemmleɣ ma tesnejmaɛ, ccwareḥ-iw yid-s acennu. Ttawi-d timucuha, ṣṣut-is yezzuzun. Ar ɣur-i tezdeɣ dima, uḍan ad kfun. Bien sûr que, c'est-à-dire, il ne suffit pas, donc, il ne suffit pas ad tesɛuḍ une belle voix, neɣ un timbre vocal i yelhan, ad tɣenniḍ juste, ad tesɛuḍ lmizan, dɣa tettɣenniḍ, tesɛiḍ meḥsub, tesɛiḍ les qualités wakken ad tɛeddiḍ. Donc le chant, c'est beaucoup plus que ça. Il suffit pas d'avoir une voix, une belle voix, neɣ un timbre vocal i yelhan, neɣ la justesse. Le plus important, c'est l'expression. On a remarqué qu'il y a de très, très belles voix, sauf que au niveau de l'expression, llan wid, c'est-à-dire, sɛan des capacités cachées. Ils n'arrivent pas à, c'est-à-dire, ad sxedmen yakk les capacités i sɛan. Bon, wagi, c'est dû au stress, l'angoisse, et irkelli. Donc, nekkni nessaram wid ara iɛeddin ad kemmlen u ad xedmen, ncallah, la carrière di ccna. Ya lferḥa meqqran i d-yuɣal s axxam, ruḥen akk iɣeblan ad tebded ddunit. Argaz n baba-s, wudem iṣeḥḥa, yerna Tuli. Muḥ Utidir, llan wid yessawalen Ḥemza, llan wid yessawalen Yidir. Sɛiɣ deux prénoms. Mais nom de famille, isem-iw Meḥyut, Larebɛa n At Yiraten, usiɣ-d ad participiɣ ar concours-agi, parce que d acu i d-iɛeǧben deg-s, les membres du jury, ils encouragent la créativité. Alors, nekkini, j'ai participé avec une chanson, seg tigad xedmeɣ nekkini, isem-is Tasawent yeqqlen d takessart. En quelque sorte, globalement, ɣef acu thedder, thedder ɣef la difficulté akked la facilité. Xaṭer ma tella tasawent, mbeɛd ma tziḍ ar deffir, ad d-tuɣal d takessart, mbeɛd ma tekfuḍ takessart-nni, ad tḍewreḍ ar deffir, ad twaliḍ leḥwayeǧ akka, d taqsiṭ tamecṭuḥt. Ṣubbeɣ takessart, rnu lliɣ d asawen, ziɣ teḍher-iyi-d tafat, tesmundel-iyi allen, wa ziɣen d nettat teḥdayt n medden. A lxalat tufat tezlez ulawen, ini-yi d acu ara txedmeḍ da, ini-yi anida nedda, kulci diri-t, kulci yetɛedda, dayen nekfa ayen werɛad nebda. Tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aslamak. Azul. Ad k-neḍleb ad d-tprézentiḍ iman-ik, isem-ik, acḥal d leɛmer-ik, d acu txeddmeḍ, anti ccna, anti taɣect ara d-tawiḍ? Donc, Djebbouri Mohamed Lhadi, di leɛmer-iw 20 iseggasen, étudiant di l'Institut National Supérieur de Musique Alger, membre de la chorale de l'Opéra d'Alger, deg la chorale de la wilaya d'Alger. Sliɣ s uconcours-agi di les réseaux sociaux. Donc, la chorale Alger neɣ amek? Non, la chorale de la wilaya d'Alger, chorale étatique. Ad d-tawiḍ yiwet tezlit n Sami Lǧazayri. Sami. Ḥedd ad aywa. Asmi llan widak yecfan, d lefhamin yeɣran. Nelḥa s lwerd netteẓẓu-t, ma d tura d laxer n zzman, ma d tura d laxer n zzman, a lyasmin yefnan. Ḥasben-tt-id bab-is yemmut. Allah, Allah, a zzin arqaq. Allah, Allah, a zzin arqaq. I k-teǧǧiḍ ul-iw ixaq. Ay aḥeddad n lfeṭṭa, xdem-iyi-d timengucin. A yemma ɛzizen, a yemma, xḍeb-iyi-d m teɛyunin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yasin Qbayli, d win 24 ans, usiɣ-d si Buɣni. Sya anda yiwet la chanson, la composition-iw, xedmeɣ-tt en 2016, le titre-is Lwaldin-iw. D'accord. Lwaldin-iw, lwaldin-iw, kunwi d tafat n ddunit-iw, d tigejda n lferḥ-iw, yis-wen yamer wexxam-iw. Lwaldin-iw, lwaldin-iw, kunwi d tafat n ddunit-iw, d tigejda n lferḥ-iw, yis-wen yamer wexxam-iw. A yemma ɛzizen, a yemma, ttxil-m qqim s idis-iw, i tga deg-m lemḥna, wakken ad d-kkeɣ i tezyiwin-iw. A yemma ɛzizen, a yemma, ttxil-m qqim s idis-iw, i tga deg-m lemḥna, akken ad d-kkeɣ i tezyiwin-iw. Tṛebbaḍ-iyi, tweṣṣaḍ-iyi, lxir-im ur t-tettuɣ ara. Lemḥibba-m tzedɣ-iyi, yemma a taɛzizt-iw yemma. S lqedr-ik kečč a baba, s trugza i d aɣ-tbeddeḍ, teqqareḍ nnif d lḥerma, ɣur-k a mmi ḥader ad tɣelṭeḍ. S lqedr-ik kečč a baba, s trugza i d aɣ-tbeddeḍ, teqqareḍ nnif d lḥerma, ɣur-k a mmi ḥader ad tɣelṭeḍ. Mi telliḍ yid-i tella lehna, acemma ur t-ugadeɣ ara. Mi tɣabeḍ fell-i d asigna, d kečč i d-yerran talaba. Lwaldin-iw, lwaldin-iw, kunwi d tafat n ddunit-iw, d tigejda n lferḥ-iw. A yis-wen yamer wexxam-iw. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Yasin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yasin. Merci. Bien sûr, Mechri Fares, usiɣ-d si Caɛbet Lɛamer, la wilaya de Boumerdès, j'ai 19 ans, technicien de maintenance industrielle. Tanemmirt-inek, lɛeslama-inek, dagi ar Tizi Uzzu. Usiɣ-d ad wen-d-cnuɣ la chanson Kaki ya Rabbi. Tekkiḍ déjà, d tikkelt tamezwarut neɣ txedmeḍ déjà les concours? Tikkelt tamezwarut. Ah ben, j'espère que c'est pas la dernière. Melmi twejdeḍ, ruḥ, bdu. D'accord. Ṣaḥ. Merci. Ḥemmleɣ ma tili snitra, wa d-nezzi i lkanun. Ḥemmleɣ ma d-ttnejmaɛ, lejwareḥ-iw yid-s acennun. Ttawi-d timucuha, ṣṣut-is yezzuzzun. Ar ɣur-i tezdeɣ dima, kerheɣ uḍan ad kfun. Ḥemmleɣ ma tili snitra, wa d-nezzi i lkanun. Ḥemmleɣ ma d-ttnejmaɛ, lejwareḥ-iw yid-s acennun. Ttawi-d timucuha, ṣṣut-is yezzuzzun. Ar ɣur-i tezdeɣ dima, kerheɣ uḍan ad kfun. Am leḥbab i neddukul, Afus-iw deg ufus-is, ḥekkuɣ-as yerna seg wul, s iḍudan f lexyuḍ-is, am leḥbab i neddukul. Afus-iw deg ufus-is, ḥekkuɣ-as yerna seg wul, s iḍudan f lexyuḍ-is. Ḥemmleɣ ma tili snitra, wa d-nezzi i lkanun. Ḥemmleɣ ma d-snejmaɛ lejwareḥ-iw yid-s acennun. Ttawi-d timucuha, ṣṣut-is yezzuzun. Ar ɣur-i tezdeɣ dima, kerheɣ uḍan ad kfun. Tanemmirt. Tanemmirt-inek a Fares. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anwa d-iprezontin iman-is? D keččini. D keččini. Gaya. Alors, donc, c'est Gaya. Anwa i d Gaya? Keččini. Ah, Gaya, di lakul. Donc, ad tprezontiḍ iman-ik, isem-ik, ad d-ternuḍ même aytmaten-ik, ad ten-id-tprezontiḍ. Wa d-tiniḍ ansi d-truḥeḍ, anta taɣect ara d-tawiḍ. Ha? Tfehmeḍ? Aya s leɛqel-ik, ruḥ. Azul fell-awen, isem-iw Gaya. Gaya, amek? Ben Wusɛid Gaya. Oui. Leɛmer-iw 12 n sna. 12 n sna. Usiɣ-d taddart n Iger Lqerra. Taddart? Iger Lqerra, di Micli. Micli, d'accord. Anta taɣect ara ɣ-d-tɣenniḍ? Leḥmala n taddart. Wwin-d taɣect-agi? Nneɣ. Anwa tt-ixedmen? Baba, akked nekkni. Lmusiqa, anwa tt-ixedmen? Nekkni akk. Kenwi akk. Ah oui, c'est Alors, donc, ad d-tprezontiḍ atmaten-ik? Wagi d gma isem-is Mayas. Mayas. Sɛid Mayas. Leɛmer-is 10 snin. Très bien. Tagini Masilia. Leɛmer-is 6 snin. Cḥal? 6 snin. 6 snin. D'accord. Safi akka tura keččini tesɛiḍ lgrup-ik dayen. Ah, dayen. Rnu présenter-d baba-k. Wi, qqaren-as Akli. Anwa-t winna? Amek? Anwa-t? Amek anwa-t? Baba-tneɣ. Voilà. Nekk deviner-d kan akka, nniɣ-d présenter-d baba-k. Xaṭer yezmer lḥal d ɛemmi-k, d xali-k. L'orientation mecṭuḥ. Ah ben, très bien. Tanemmirt-nwen. Leɛmer-is 54 sna. Allah ibarek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc voilà, melmi twejdem, nekkni newjed. Ad ken-nettraǧu. Nekkini ḥemmleɣ taddart. Di Bravo. Tanemmirt-nwen. Alors, ad wen-iniɣ tanemmirt. Merci, tanemmirt tameqqrant. Bon, même si c'est à l'unisson i tɣennam, rythmiquement, parce que c'est très important, le chant en groupe, mačči s yiwen n ṣṣut, aṭas i yettɛuddun yeshel. Parce que rythmiquement, tellam tqeɛdem irkelli. C'est-à-dire, c'est dans le rythme. Parce que llan wid i yettɣennin à l'unisson, ad ilin di rebɛa neɣ ma di xemsa, mais kul yiwen yettɣenni le rythme différent ɣef wayeḍ. Je parle pas de rythme de la chanson. C'est-à-dire la durée, les notes-nni. Mais kunwi les notes-nni dduklent bien. Yettban belli tpreparem, tettripitim. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Ɣuc Merzuq, nom d'artiste Merzuq Tidmi. La chanson-agi xedmeɣ-tt hommage f lwaldin. Hommage? Hommage f lwaldin. Ah, d'accord. Tayemmat akk baba-s. D'accord. Wa seddaḍen-id di sin yis. Ok. Acḥal i tɛawez muḍan, kečč a baba akked yemma, asmi akken nniɣ d llufan, ssakayeɣ-ken-id si tnafa. Acḥal i tɛawez muḍan, kečč a baba akked yemma, asmi akken nniɣ d llufan, ssakayeɣ-ken-id si tnafa. Tettnekkarem i mkul lawan, deg unebdu neɣ di ccetwa, tɛettbem fell-i d ayen kan, i wakken ad imɣureɣ. A yemma taḥnint-inu, yes-m i bdiɣ ttlaɣ, si dduḥ mi ara d-ttsuɣuɣ, mi yi-d-trefdeḍ d ayen zhiɣ. A yemma taḥnint-inu, yes-m i bdiɣ ttlaɣ, si dduḥ mi ara d-ttsuɣuɣ, mi yi-d-trefdeḍ d ayen zhiɣ. Teqqareḍ ḥrez imi-inu, ttcmumuḥeɣ mi m-sliɣ, tferḥeḍ yes-i mi d-luleɣ, yemma taɛzizt-iw yemma. Acḥal i tɛawez muḍan, kečč a baba akked yemma, asmi akken lliɣ d llufan, ssakayeɣ-ken-id si tnafa. Tettnekkarem i mkul lawan, deg unebdu neɣ di ccetwa, tɛettbem fell-i d ayen kan, i wakken ad imɣureɣ. A baba ya ɛziz ḥemmleɣ, fell-i tettnekkareḍ ṣṣbeḥ, ttawiḍ abrid a lxedma, ulamma asemmiḍ qerreḥ. يعطيك الصحة. Merzuq, tanemmirt-inek. Merci. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen. Aql-aɣ nusa-d ass-agi s akunkur ar Tizi Wezzu, nusa-d seg Waḍiyen, village Ayt Tergan, nekk isem-iw Briki Abderrazaq, à l'âge de 15 ans, ad d-nawi la chanson Mhenni Ɛemrun, Tcekkreḍ-iyi-d jeddi-k. Nessaram ad wen-teɛǧeb. Fell-ak sehreɣ di jedd ur tessineɣ. Tewwiḍ-iyi di lhemm-ik sehreɣ di jedd ur tessineɣ. Ulac ur nesɛi imawlan, ulac wi d-teǧǧa tɣalaṭ, siwa lexdeɛ di laman, am zeggar tɣum tecḍaṭ. Ulac ur nesɛi imawlan, ulac wi d-teǧǧa tɣalaṭ, siwa lexdeɛ di laman, am zeggar tɣum tecḍaṭ. Tesḍehreḍ jeddi-k iban ma d jeddi terriḍ s teflaṭ. Tesḍehreḍ jeddi-k iban ma d jeddi terriḍ s teflaṭ. Tettcekkireḍ-iyi-d jeddi-k imawlan-ik, nekkini k-nesmeḥsiseɣ. Tewwiḍ-iyi di lhemm-ik sehreɣ di jedd ur tessineɣ. Tewwiḍ-iyi di lhemm-ik sehreɣ di jedd ur tessineɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lɛeslama-inem a Zina. Ça va? Teqqareḍ? Ha. Acu, anda teqqareḍ? Acu ssana? Troisième année. Troisième année. Alors, ad tprésentiḍ iman-im, ansi d-truḥeḍ, anta taɣect i ɣ-d-tewwiḍ, isem-im. Mbeɛd, melmi twejdeḍ, nekkni newjed, ah? Ra. Isem-iw Zeyna Larab. Qqareɣ troisième année. Bɣiɣ ad ɣenniɣ ass-agi Fella Bellali. Oui. Tɣenna ɣef yemma. Ayen i textareḍ la chanson Fella Bellali? Parce que, genre, ḥemmleɣ-tt amek i tettɣenni irkelli. Yerna tettɣenni bien. Tesɛa ṣṣut. Twalaḍ-tt di Alḥan wa Cabab? Ha. Tanemmirt. Ternuḍ tɣenna ɣef yemma. Très bien. Ansi d-tusiḍ? S Tizi. Ah, d'accord. Acu ma tecnuḍ? Sali cwiya ṣṣut-im bac ad nsel akken hadi. Alors, melmi twejdeḍ, nekkni newjed. Ruḥ. Taṣebḥit mi ara d-akiɣ, allen-iw ad tent-id-ldiɣ, d kemm i ttwaliɣ a yemma ɛzizen. Deg Rebbi-m ar d am-ɣliɣ, leḥnana-m ur d tt-ṛwiɣ, ṣṣut-im akken i s-sliɣ yezzuzen-iyi dayen. Mmuẓafeɣ deg yiḍ tekker-d, ɣer ɣur-i tufeg-d, ad tẓer d acu yuɣen. Ya ṭul n yiḍ tbedd ɣur-i tesmuqul-d, deg-i teẓẓad iɣallen. D kemmini i yelhan, d kemmi d imawlan, ulac tin kem-yecban a yemma ɛzizen. D kemmini i yelhan, d kemmi d imawlan, ulac tin kem-yecban a yemma ɛzizen. Ah, taṣebḥit mi ara d-akiɣ, allen-iw ad tent-id-ldiɣ, d kemm i ttwaliɣ a yemma ɛzizen. Deg Rebbi-m ar d am-ɣliɣ, leḥnana-m ur d tt-ṛwiɣ, ṣṣut-im akken i s-sliɣ yezzuzen-iyi dayen. Tṛebba-yi-d s leḥnana, lǧehd-is fell-i yekfa, deg wul-is zgiɣ d asirem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Alors, am iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Zina. Yecbeḥ. Ṣṣut-inem yeɛni yecbeḥ. Tesɛiḍ des expressions ack-itent. Ulamma tugadeḍ ciṭuḥ. Tugad cwiya. Stress cwiya. Parce que le stress, des fois, il nous empêche bac ad nessufeɣ mliḥ la voix. Mais lukan terniḍ ciṭuḥ kan i ṣṣut. Ad tt-id-tessufɣeḍ, yeɛni yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nassima Mexlouf, Béjaïa ville. J'ai 18 ans. Safi, ass-agi tusiḍ di Bgayet? La ville. Acḥal sɛiḍ démarré si Bgayet? F 6. 6 n ṣṣbeḥ. Teɛyiḍ ihi ciṭuḥ neɣ ala? Ɛyiɣ. Ma tzemreḍ ad tɣenniḍ? Oui, bien sûr. Ma ulac ad d-tuɣaleḍ azekka. Ah, tura. Allen-iw gar itran, ttnadint igenwan, wissen anda telliḍ. Tiziri yeḍwan, tessared iẓ iẓekwan, wis ma ɣ-d-ttwaliɣ. Negra-d d imeɣban, mi ɣ-ikellex zzman, kkuclen wussan, yenɣa-ten usemmiḍ, anwa i d as-yennan, lefraq yessaḍan, la yettru umkan-nni deg i tettɣimiḍ. Anda k-rran, anda i k-ǧǧan, wissen anwa ifri di tettɣimiḍ, wissen anwa ifri deg i tettɣimiḍ, nessawel i yal amkan, ur neẓri anida tensiḍ. Ya lal, ya lal, ya lal, ya lal, ya lal, ya lal. Tawrirt Mimun, anda fell-ak run, din ay tettnerniḍ. Sennig lkanun, d lefnar yettargun, di tmendar tecfiḍ. Ayen i d aɣ-d-ḥkun imɣaren ssefrun, deg wayen i tettun, din i ten-turiḍ, fell-ak cfun, ulamek ara k-mḥun, ulamek ara k-ttun, ɣas ulac-ik telliḍ. Anda k-rran, anida i k-ǧǧan, wissen anwa ifri deg i tettiliḍ, wissen anwa ifri deg i tettiliḍ, nessawel i yal amkan, ur neẓri anida tensiḍ. Ya lal, ya lal, ya lal, ya lal, ya lal, ya lal. Tanemmirt-inem, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Nasima. Très beau timbre vocal. Tesɛiḍ le vibrato-inem yecbeḥ. Yecbeḥ mliḥ le vibrato-inem. Ncallah ad kem-nwali tikkelt-nni nniḍen. Ncallah. Ben, merci bien. Donc, nekkini d Ḥamaz Liza, usiɣ-d si Larebɛa n At Yiraten, di leɛmer-iw 21 iseggasen, d tanesdawit di tesdawit Lmulud At Mɛemmer. Ad d-cnuɣ taɣect n Newwara, i tecna nettat akked Meɛṭub, wi iɛeddan neɣ wi d-yusan. D'accord. Melmi twejdeḍ, nekkni newjed. Ruḥ, s leɛqel. Ya srewteɣ ɛebban wiyaḍ, yeggriɣ-d am ublaḍ, yeswel netta ttawiɣ lewhi. Ɣef wul-iw yennaɣ lecyaḍ, iles-iw d asemmaḍ, gummaɣ ad refdeɣ timmi. Mi ẓriɣ ibedd ɣef umnar, iles ad iciwer. Ḥemmleɣ wi iteddun ḥafi, wi iteddun ḥafi. Wi iɛeddan neɣ wi d-yusan, d aṛumi neɣ d mmi-s n Crif, ɣef tayet d acu d-rna, siwa ttɛebga uɣilif. Ass-a ḥeḍreɣ i yiḍan, ɛebblen i wedrar n nnif. Ass-a ḥeḍreɣ i yiḍan, ɛebblen i wedrar n nnif. Tanemmirt. Merci beaucoup. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Liza, tanemmirt-inem. Donc, présente-nous-d iman-ik, isem-ik. Bouraï Lḥakim. Oui. La daïra Uẓeffun, taddart-iw d Ayt Wuccen. La commune-inu d Aɣrib. Ma d lxedma, akka, i taddart-agi, d abrikuli kan i nettbrikuli. D'accord. Mi twejdeḍ, bdu. Iɛedda lweqt deg unexẓur, neɛya di leɛnaya n wul. Iɛedda lweqt deg unexẓur, neɛya di leɛnaya n wul. Yeqqen-iyi ttjur ugugur, iqerreb mebla lḥulul. Yeqqen-iyi ttjur ugugur, iqerreb mebla lḥulul. Tawafit tesgen-it icab, ur teɛkis f akken isirad. Tawafit tesgen-it icab, ur teɛkis f akken isirad. Teɣlet-it terra-t di llaɛ, leɛqel yeffeɣ-it ay ijeddeb. Teɣlet-it terra-t yesleb, leɛqel yeffeɣ-it ay ijeddeb. Neqqim deg iɣẓer nkessel, neṭṭes nugi ad nekker. Neqqim deg iɣẓer nkessel, neṭṭes nugi ad nekker. Tezgel-aɣ ddunit tuzzel, nefcel iẓeṭṭel-aɣ ṣṣber. Tezgel-aɣ ddunit tuzzel, nefcel iẓeṭṭel-aɣ ṣṣber. Tanemmirt-inek, a Ḥakim. Anwa le chanteur i tettabaɛeḍ aṭas? Lwennas i t-iḥemmel, Lwennas, iqdimen-nneɣ, exactement. Même la composition. Iqdimen-nneɣ iḥemmel. Ben, tanemmirt-inek. En tout cas, tesɛiḍ ṣṣut-ik yeǧhed, c'est-à-dire, il y a une présence importante di le vocal-inek, et puis sans faire d'effort. Akka k-ttwaliɣ, mebla l'effort, yeffeɣ-d ṣṣut-ik. Un peu stress, stress ad ciṭuḥ. Tikkelt tamezwarut, ad tettekkiḍ ar le concours. Tettekkiḍ dagi, la radio-agi, Tizi Uzzu, c'est patriotique, c'est une chanson à moi. Win atan ad teǧǧeḍ kan taɣect dinna, mais akkagi devant le public, les jurys, et tout. Non. I timeɣriwin? Ula sur scène, hada. La première fois. Lamer ula sur scène. Ça veut dire que iman-ik. Seqsiɣ kan iman-iw. Acḥal tesɛiḍ tuɣac? Aṭas i tesɛiḍ? Ça va, akka skompoziɣ akka iman-iw kan deg uxxam, akka. Ben, c'est bien. Ayen ur tettxemmimeḍ ara txedmeḍ l'album, mazal. Nebɣa, hadi kan nebɣa, mais akka. Ttawil. Imi nezmer kan. Ɣus ttawil. Imi nezmer kan. D'accord, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axir fell-awen, isem-iw Lunǧa, i d-yusan taddart n Mira, commune Timizar n At Jennad. Usiɣ-d ass-agi ad ttekkiɣ i temzizzelt Itran useggas. Ad tecnuḍ donc yiwet. tezlit n Idir Salem. Idir Salem. Axxam. Am nsemḥ-as Axxam. Axxam d leɛyub yeččur, iɛeẓẓgen iderɣalen. Ama meqqer ama d aqrur, mkul wa lɛib t-yewten. Ɣas akken sṭuqet lehdur, ulac wara ɣ-d-yeslan. Ah, ɣas akken sṭuqet lehdur, ulac wara ɣ-d-yeslan. Abrid deg usennan yergal, fell-as nteddu ḥafi. Ɣas ma twalam d lbaṭel, teǧǧam-aɣ necceḍ neɣli. Aqerru ma la d-ineqqel, acaqur d-yettgani. Ah, aqerru ma la d-ineqqel, acaqur d-yettgani. Acaqur d-yettgani, ma nenṭeq ad nettwaddam. Acaqur d-yettgani, ma nehder ad nettwagzam. Anwi izemren ad d-yini, ifuḥ yimi-k ay izem? Ah, anwi izemren ad d-yini, ifuḥ yimi-k ay izem? Tanemmirt-inem. Ur testresiḍ ara? Si, à l'aise. Le début kan. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Je m'appelle Brahim Mennay, j'ai 24 ans, étudiant en langue et culture amazigh dagi deg tesdawit di Tizi Ouzou. Donc, ça me fait un grand plaisir mi d-usiɣ ad participer di temzizzelt-agi. Usiɣ-d ad participer s yiwet la chanson, le titre Tayri d tudert. Le texte ixdem-it l'ami-inu isem-is Menzu, ma la musique nekk i tt-icomposin récemment. Donc, taɣect-inek, la musique-inek, isefra umeddakel-ik, donc ad s-nsel i taɣect-agi. D'accord. Lehwa la tessexḍ lqaɛa, ifassen ttemyezmaḍen, ɣas iles ur d-yenni kra, tameslayt-nneɣ s wallen, lehwa tessader lqaɛa, tayri tessader ulawen, tayri tessader ulawen. Cubaɣ aggur ɣer ɣur-m, tismin ur ffiɣent itran, tiziri teddem-am isem, icbeḥ d kemm i tt-imlan, Daxel-iw ur d-iggri yilem, ilem ara yezdeɣ lukan, ilem ara yezdeɣ lukan. Tameslayt-im s iḥulfan, iles-im ur d-iẓḍi isekkilen, deg wallen-im yeffeɣ-d llufan, ibra-d kra iḥemmalen, nebra i leḥsab n wussan, nebra nesɛuẓẓeg isallen, nebra i leḥsab n wussan, nebra nesɛuẓẓeg isallen, nebra nesɛuẓẓeg isallen, nebra nesɛuẓẓeg isallen. Tanemmirt-inek. Nekk ak-iniɣ bravo. Bravo, oui. Tessemḥaseḍ aṭas i Crif Xeddam. Ccux-nneɣ. Alors, bon, nekk d-iniɣ, c'est vraiment, c'est une maîtrise, hein, ben, une maîtrise, une belle voix, ce qui iɛeǧben, c'est la composition, les mots-nni, amek i tettbeddileḍ, surtout llant kra, txedmeḍ-d akken kra lxanat ckit-tent, les modulations-nni daɣen, yelha, cebḥent mliḥ, les intervalles, c'est riche. C'est riche comme di la mélodie, donc tleḥḥu d asawen, tettṣubbu, tettḥewwis, tettbeddileḍ les modes. Ben, c'est ce qu'on cherche, nekkni. Ncallah, ad k-nwali tikkelt nniḍen. T'as l'expression quand il chante. Ben, il y a ça, il y a ça. Enfin, en tout cas, tesɛiḍ les capacités. Ah, oui. Et puis, mazal-ik meẓẓiyeḍ, donc, xaṭer ulac win yewwḍen di ccna, s kra n wayen ad txedmeḍ, txuṣṣeḍ. S kra n wayen ad txedmeḍ, c'est-à-dire, ma tenniḍ-as wwḍeɣ, ṣafi tɣelqeḍ tawwurt, donc ur tettkemmileḍ ara. Il faut toujours se dire que mazal ur wwiḍeɣ ara, mazal ur wwiḍeɣ ara, bac ad tawḍeḍ. Tanemmirt-inek, c'est bien, hein. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, c'est Dehia Smaïl, usiɣ-d si Tizi Ɣennif, la région de Tizi Ɣennif. Sɛiɣ 26 ans, aseggas-agi ad fakeɣ leqraya-inu, ncallah, en master 2. Acu txedmeḍ? Spécialité langue italienne. Ah, langue italienne. Oui, Alger, donc voilà. Je fais un peu de tout, le théâtre, le chant, le cinéma. J'ai participé déjà dans un film. C'est ma Ben, tanemmirt-inem, ben, respire bien, melmi twejdeḍ, nekkni newjed. À Venise. Lemḥibba-m tuḍef ul-iw, ad fkeɣ acḥal d iẓuran, ḥulfaɣ iḍaq lxaṭer-iw, d lɣiba-m i d iyi-yenɣan. Ḥulfaɣ iḍaq lxaṭer-iw, d lɣiba-m i d iyi-yenɣan. Ul-iw yecba di ṣṣeḥra, am yiṭij yesserɣayen. Ictaqen aman di ccetwa, d ṛṛmel kan i tt-iččuren. A tinna yeqqlen d taggara, udem lqaɛa yeǧǧuǧgen, a tessa terna tedlem ara. As lwerd bu rriḥa ẓidan, ayen i d-yemɣin deg-s ass-a, d kemmini i t-izerɛen. Ayen i d-yemɣin deg-s ass-a, d kemmini i t-izerɛen. Voilà. Tanemmirt-inem a Dihya, merci. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nessaram ad kem-nẓer di tegnatin nniḍen. Ncallah, merci. Ça me fait un grand plaisir mi ken-id-mlileɣ. Eh ben, le plaisir. Voilà. Nekki d Ɛacur Buɛza, i d-yusan deg taddart n Tqaɛet, taɣiwant n Sedduq. Ruḥeɣ-d i wakken ad participiɣ i l'événement-agi. D'ailleurs, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i les organisateurs. Usiɣ-d ad awen-d-awiɣ tazlit n Kamal Rayaḥ, Ur d ay-ttlummut. Ssarameɣ ahat ad wen-teɛjeb. Ncallah. Ncallah. Ur d ay-ttlummut ma yella sekreɣ swiɣ, deg mi rẓag lqut, truḥ tin bɣiɣ. Ur d ay-ttlummut ma yella sekreɣ swiɣ, deg mi rẓag lqut, truḥ tin bɣiɣ. Wissen anwa yedɛan, a yemma ur ẓriɣ, ar ṭṭaleb yeɣran, dawaɣ ur ḥliɣ. Wissen anwa yedɛan, a yemma ur ẓriɣ, ar ṭṭaleb yeɣran, dawaɣ ur ḥliɣ. A ccix ameqqran, ma d ssḥur i ččiɣ, a mula lburhan, aql-i ttwerwiɣ. A ccix ameqqran, ma d ssḥur i ččiɣ, a mula lburhan, aql-i ttwerwiɣ. Ur d ay-ttlummut ma yella sekreɣ swiɣ, deg mi rẓag lqut, truḥ tin bɣiɣ. Ur d ay-ttlummut ma yella sekreɣ swiɣ, deg mi rẓag lqut, truḥ tin bɣiɣ. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛacur. Isem-iw Krim Yanis, bon, j'ai 21 ans, je suis étudiant à l'université Mouloud Mammeri. Xtareɣ ad d-ɣenniɣ la chanson n Meɛṭub Lwennas, Ay aḥbib-iw. Mi twejdeḍ, nekkni newjed. Fell-i ma iqedder-d rrwaḥ, d kečč tudert ad tt-ileqqmen, tudert d kečč ad tt-ileqqmen. Teɣzi n leɛmer tesserbaḥ, win yeddren ad t-id-bedren, win yeddren ad t-id-adren. Ay aḥbib-iw, ssedhu-yi ttxil-k nṭerreɣ. Ay ruḥ leɛtab-iw, ur d-nilesɛas-iw ḥedreɣ. Ay aḥbib-iw, ssedhu-yi ttxil-k nṭerreɣ. Ay ruḥ leɛtab-iw, ur d-nilesɛas-iw ḥedreɣ. Ẓer kan acu d-ittnulfun s lkani lehdur qerḥen. F ul-iw fettin am aldun, ḥejmet ad ttadrent wallen. Ma llan wid ara yecfun tadyant ad tt-arun. Ad nebzu seg usawen. Widen yeggulen aɣ-zrun, d nitni ad ten-irun. Ay ten-ineṭṭeḍ wayen i ɣ-yuɣen. Ay aḥbib-iw, ssedhu-yi ttxil-k nṭerreɣ. Ay ruḥ leɛtab-iw, ur d-nilesɛas-iw ḥedreɣ. Tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yanis. Alors donc, ad présentiḍ iman-im. Mi twejdeḍ, ad tecnuḍ s l'anglais. برك، أنا من قسنطينة، je suis d'origine. من قسنطينة. من قسنطينة. D'accord, ok, ok, فهمنا، فهمنا، فهمنا كيفاش. جيتي من قسنطينة باش pour le concours. لا، لا. Genre, je suis d'origine قسنطينة. Ça fait 3 ans déménagé هنا في بومرداس برك نسكن. Ah, d'accord, très bien. Vous êtes constantinoise. ونقرا هنايا في تيزي. وراكي تسكني في بومرداس. بومرداس ونقرا تيزي. وتعلمتي شوية قبايلية؟ راني نسيي. راني نسيي. Ben, كي توجدي، بداي. Et on vous écoute. D'accord. رحيم أحلام. رحيم أحلام. I don't need. No, just like, I forget the first. Ben, respire bien et I will leave my heart at the door. I won't say a word. They've all been said before, you know. So why do we just play pretend, like we're not scared of what is coming next, or scared of having nothing left? Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. Oh, all I ask is if this is my last night with you, hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory that I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends. 'Cause what if I never love again? I don't need your honesty. It's already in your eyes, and I'm sure my eyes, they speak for me. No one knows me like you do. And since you're the only one that's matter, tell me, who do I run to? Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if. Bravo. Thank you. Bravo. Very nice and strong voice. Thank you. Best. Parce que je vais vous dire donc, vraiment bravo, vous avez des capacités vraiment très remarquables, très beau timbre vocal, une présentation, une présence vocale remarquable. Ben, je vous félicite. Une interprétation formidable. Malheureusement, de belles expressions. Hein ? Je suis un petit peu stressée quand même. Ouais. C'est la première fois ? Pardon. Sur scène, non. Ça fait longtemps. À Constantine, concours. Concours, non, c'est la première fois. Ben. Ah ouais. Vous chantez en langue étrangère, en anglais, en français, ou bien vous chantez même en arabe ? Je chante tout. Tout. Même en kabyle, j'ai appris une seule chanson, غنيتها sur scène هنايا, en janvier, في la maison. واش من la chanson ? Avava Inouva. Et le problème, c'est que On peut entendre juste un petit extrait. Oui, bien sûr. Ttxil-k lli-n tawwurt a Baba Inuba, a Baba Inuba, čenčen tizebgatin-im a yelli ɣriba. Ugdeɣ lweḥc lɣaba, a Baba Inuba, a Baba Inuba, ugdeɣ ula d nekkini a yelli ɣriba. Amɣar yettess deg ubernus, di tesga yessiẓin, mi s-yettḥebbir lqut, ussan deg uqerru-s zzin. Amɣar yettess deg ubernus, di tesga yessiẓin. Deg, مانيش حافظتها très bien. معليش. Merci, bravo. Ɛeslama-k. Azul fell-awen. Azul. Azul. Ça va? Ad tebduḍ, présenter-d iman-ik, isem-ik, acu. Donc, d Ali Slimani, nom d'artiste Ali Berber, j'ai 24 ans, licencié en musicologie, taddart Imqecren, commune At Ɛisa Mimun, daïra de Wagen. Voilà. Ɣur-i lmiɛun ɛezzu imara ikerra. Aziqa lɛezzu, sebɛa ileɣman i t-ijebden, yuriken ur yettruẓu. Lɣella-s d ddwa ḥellu, di teɣzi leɛmer trennu. Lɣella-s d ddwa ḥellu, di teɣzi leɛmer trennu. Ikrez ɣer ṣṣeḥra yemɣi-d lḥebb lmluk ugazu. Qqimet yid-i, wanset-iyi, ur ttruḥet ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i, lweḥc ur gganeɣ ara. Acḥal teshel tnumi, lferq ur s-zmireɣ ara. Qqimet yid-i, wanset-iyi, ur ttruḥet ara. Ɣezzifit wuḍan fell-i, lweḥc ur gganeɣ ara. Acḥal teshel tnumi, lferq ur s-zmireɣ ara. Ttagadeɣ ad d-griɣ weḥd-i, ttmektiɣ-d irkelli ayen akk iɛeddan. Ttmektiɣ-d uḍan lɛali i d-yettrusen ar ɣur-i ɣer rrif n leǧnan. Irḥa-d lmesk iciwi, nettemwali ɣer tziri, ay lhan wuḍan-nni, ay lhan yitran. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-nwen. Ass-agi on est gâtés, ass-agi. Bas, il y a des capacités. Bon, ayen yessefraḥen, c'est, moi, je vois la personnalité-inek di taɣect-agi. Parce que llan kra xeddmen Takfarinas, ttimitin Takfarinas. Pardon, llan kra daɣen ad iɣenni Meɛtub, ad yimiti Meɛtub. Bon, c'est bien d'imiter, d'avoir cwiya sɣur-s, mais c'est bien aussi daɣen s'exprimer, mais s la personnalité-inek, ad d-tbeggneḍ ayen yellan deg keččini. Tanemmirt-inek, bon. Isem-iw Crif Kulyai, sɛiɣ 25 ans di leɛmer-iw. Wat Ɛisa Mimun, Wagennun. Ah, donc, étudiant, qqareɣ master en littérature française, dagi Tizi Wezzu. Anti taddart, Ɛisa Mimun? Qawj. Qawj. Mi twejdeḍ, nekkni newjed. D'accord, très bien. Cfiɣ yekkat ugeffur, tɛedda-d tlexsi irkelli, nekk yella ɣur-i ssiwan. Kreɣ-t-id ṣṣbeḥ-nni, tebɣa-tt akken ad as-iniɣ, ma tebɣa ad teddari, dɣa tezwi amzur-is, tuẓa-d ar ɣur-i. Axir cwiṭ n tdarit, wala lǧennet irkelli, as-tiniḍ d malayek tt-id-iwwin ar ɣur-i, anef i ugeffur ad iwet. Nekkni aql-aɣ nedduri, anef ad tenger ddunit, ul-iw yebda yettmenni. Yebɣa ad iḍul ubrid, yerwu yid-s tikli, tebɣa ad tḍul tallit, akken ad teqqim yid-i, limer ad d-iqerṣ igenni. 100 wussan d lyali, anef ad tenger ddunit, ul-iw yebda yettmenni. Axir cwiṭ n tdarit, wala lǧennet irkelli, as-tiniḍ d malayek tt-id-iwwin ar ɣur-i, anef i ugeffur ad iwet, ul-iw yebda yettmenni, anef ad tenger ddunit, ul-iw yebda yettmenni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-inek a Crif. Donc, nessaram ad k-nwali daɣen. Ncallah. Je m'appelle Qahwadji Katia, usiɣ-d si Meqleɛ. Ad d-awiɣ la chanson n Yidir, Abeḥri n tmeddit. La yettru wul ḥedd wer t-iwwi, inem-in ɣef yeḍra lbaṭel, tasa yergagin acḥal, tebɣa ad tẓer widen tḥemmel. Uqbel abeḥri n tmeddit, ad d-isuḍ ad yerḥel, am uferruǧ ɣer tissit, yenɣa uṣegged s uxatem. Inem-i ttxil-k zzi-d ɣur-i, d yemma-k i d ak-d-issawlen, udem-ik izdeɣ ṣṣura-w, ayen ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. D ul-iw i k-id-yettmennin, ayen a mmi tɣabeḍ ɣef allen. Merci. Tanemmirt. Ass-agi aql-aɣ newweḍ-d ar taggara les auditions deg Itran n useggas, dagi deg uxxam n yidles Dda Lmulud At Mɛemmer. Anda on va remercier l'équipe i ixeddmen dagi deg uxxam n yidles, à leur tête Madame Goumeziane, i ɣ-ifkan tous les moyens nécessaires. Plus, ils nous ont bien pris en charge, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad s-iniɣ tanemmirt i Dda Ɛmar akked Dda Sayem i d-iqedcen ar ass-a, u mazal yeqdec ar zdat, mais quand même ass-agi nexdem akka d-yenna Dda Sayem si 9 n ṣṣbeḥ armi d attan d 5 neɣ d 5:30. On a eu beaucoup de candidats. Donc, awal ad d-iniɣ ɣef wayen iɛeddan, c'est qu'on a sillonné la Kabylie, on a fait le tour de la Kabylie. D ayen yessefraḥen, nufa-d la relève, déjà useggas-agi, et comme chaque année nuɣal nxeddem akkagi, donc nḍemmen-d i tezlit taqbaylit belli ad tili la relève. Les candidats ad nextir ass-agi akka d-nnan Dda Sayem d Dda Ɛmar, donc on va choisir setta au lieu de trois, puisqu'il y a un grand nombre de participants et puisque Tigzirt, malheureusement, ur d-nɛedda ara. Donc, tura, pour les candidats qui seront sélectionnés, on aura 20. Les 20, on va les contacter déjà, widak imezwura, on les a contactés, wid n Buɣni, wid n Wasif, donc, mazal-aɣ Micli, Ɛeẓẓaẓga akked Tizi Uzzu. On va les contacter, ad aɣ-d-heggin une chanson, une chanson, feg ara ɣnin, syin ɣer-s, ad tili la finale, u ma ad d-nheggi avec l'orchestre n Dda Sayem, Dda Sayem akked l'équipe-ines. Donc, ad d-nheggi la finale, tikkelt-agi, la finale, les candidats ad ɣennin dans de vraies conditions de gala, avec un orchestre, sur scène et devant un public. Les candidats i d-yufraren di les auditions n Tizi Uzzu: Yasin Qbayli, Liza Ḥemmaz, Brahim Mennay, Nassima Maxlouf, Ali Slimani d Aḥlam Raḥim.